Aji bi moi narukina tu sticky roti aro pani puri banabo karne. Aji tu etu para vlog banabo karne moi kiba ready kuri ase. Etia tu moi ki kuri etu apni khan ke dikhai dibo. Etu tu chawal pani te bhijabo 5 minutes karne. Pani te bhijai na aro 5 minutes piche te tu olabo. Apni khan ke dikhai dibo. Pani olop kom ase, olop dhalibo. Etu tu kha pani na, etu pani gira la na, etu barish la ase. Etu tu konga la ase, bishi letera ase etu. Moikhan etu hi khai. Ena ekbar 5 minutes ena ekbar rakhibo etu na. Ena rakhi thakibo. Moi pani bi gorom kuri ase, kha pani. Etia toh gorom para jui bi jolabo napare, hoile bi etia toh thanda hoise. Etu para jui te hi pani gorom kuri ase. Etu moi bacha la bhat banai na rukhibo. Bacha la bhat banabo. Etu local na, ghor para patha ase local chawal tu, local chawal. Dhalibo ena hoina, tate mix kurina pakabo. Dal olop dibo. Dholabo. Dhola bi moi tu pani etu sapha wala na, bhal wala use kuri bacha ke. Gorom pani lobo, gas te rakhibole ase na, etu karne gas olop save hobo karne na. Olop dibo. Olop dhali. Ena rakhi dibo etu. Aro etu hoishe na nai, sai sabo. Etu ena kurile na, hoishe koile toh kiba norom hoi jai tai na. Olop hwa nai naki. Bhal para tai bhija nai koile toh khundi bole bishi dukh pabo. Olop hwa nai etu. Gorom pani dhalibo. Etia toh etu ulai kena rakhibo de. Pani tu enaka philai dibo. Enaka kuri kena etu Etia toh etu fan la niche te na olop etu pani suki bole ena olop rakhibo. Aro baby ke bhat nakhila age te etu pani puri laga chutney karne lobole etu alu boil kuri lobo de. Baby khabole ekta rakhibo. To alu boil kurina ena rakhibo piche te. To pani puri la chutney karne lobole na. To baby ke bhat khilai lobo de, etu tu nadikhai thakibo. Etu pani suki bole karne enaka taike hilai thakibo. Etu tu alu boil kurise, olop paka nai. Chalo. Last tak dikhai dibo. Vlog tu start kurise, etu pani puri. Etu fry kuribole ase. Bhoni para anise, tai para banabo. Moi tu bacha lore, bacha ke sai thakibo. Etia tu pani puri khabole pura shuru. Pura banai kena khabole etia tu ready kuri ase. Sabe? Matibo. Etu chutney khan nakhale bi hobo, etu pani khan. Bhal para kuri ase to. Moikhan Naga khan para kura tai bi try kuribo koi ase, bhoni para. Hoi, dikhi ase to ama ke. Oi, ama etu kuri thaki, moi kuru, hobo nohoi. Nai, hua nai, hua nohobo etia. Hoi, hoi ase, hua aru. Hoile olop mihin hobo. Etu para aru na, olop powder hoi jabo. Na, khabole bi hobo to. Nohobo, nohobo. Etia tu sticky roti banai ase de, sticky roti. Aji bi last time moi la vlog te bi etu hi sticky puri roti bana laga hi anise, aji bi etu banai ase de. Color khan bi ekdum moza. Wah. Aji tu pura bhuni thaki na, moi bi aram para kam kuri ase. Age te pani puri bi khaise, etu tu bachise. Sabi de. Moi tu kiba kuri ase, round kuri ase, tai fry kuri ase. Etu tu sai thakibi apni khan bi. Pura interest para kam kuri ase. Aji tu bikabole nohoi, khabole banai ase, khabole. Hello guys, etia toh roti khabole ase. Etu roti la challenge etia toh. Age te toh pani puri khaise. Aji din bhor kha la din ase etu toh. Kha la din ase. Aji din bhor. Best. Free acting olop kuribo koise na, bacha ahi jaise. Baby kandise. Etu ama ase. Phone number lobole koi dei.